шәымаз, аҩызцәа! Аефир аҿы зегь раасҭа илахҿыху, зегь раасҭа аинтерес зҵоу, хәыҷгьы-дугьы зызҿлымҳау адырраҭара, ақәыԥшра астудиа Time. Имҩаԥызгоит сара, Омар Коӷониа. Аҩызцәа, шәара шәазхәыцхьоума, ишԥаҵалатәу ажәеинраалаҿы рҳәала? Ишәҭахызар, сара ишәзеиҭасҳәоит, хаҭала сара ишысҵо. Агәазыҳәара шәоуазар, шәаргьы сара исзеиҭашәҳәа, шәара ишыгәнышәкыло. Шәӡырҩла! Ажәеинраала ахы инаркны аҵыхәанӡа сыбжьы нҭыганы саԥхьоит. Гәаныла схаҿы иаазгоит сзыԥхьаз асахьа. Ажәеинраала хәҭа-хәҭала исшоит. Сеиҭаԥхьоит, иалыскаауеит ихадоу ажәақәа. Сазхәыцуеит, иарбан ҭыԥу иахьадгылалатәу. Иазхәыцтәуп аинтонациа, ажәеинраала аԥхьашьа ԥшӡахарц. Сазхәыцуеит дырҩегь, сыбжьы маҷк иахьааиҵысхша, ма иахьласырҟәыша. Еилсыргоит атемпи аритми. Нас сгәы асҭаны сналагоит ажәеинраала аԥхьара. Шәаргьы ус аума ишыҟашәҵо? Сара бзиа избоит ажәеинраалақәа рыԥхьара. Гәында Кәыҵниаԥҳа лажәеинраала «Ампахь шана». Инхон қыҭак аҿы џьара, ҭакәажәыки лыгажәыки, урҭ ирыман нцәыки жәыки, урҭ ирыман ҳәыски сыски, урҭ ирыман рбаӷьки кәтыки, урҭ ирыман кәҷышьк, шьышьык, урҭ ирыман пахьшьык, адәны икнаҳан идырбон. Аҭаҳмада иҿы иӡәӡәон, аҭакәажәгьы лҿы лыӡәӡәон. Убри акәын еимактәыз, шьыжьы инаркны урҭ зҿыз. Уи еимаркуан, еимдырххон, раԥхьа зҿы зырбо ҟарҵон. Импахьшанахан иара, убри акәзаауп изыхҟьа. Раԥхьа сҿы арбара иахьӡаз, убри акәын згәахә наӡаз. Ампахьшьы уҳәа сҟанаҵон. Ампахьшана налҿышьуа, ҭакәажәына ус лҳәон: «Сыжәҩа хшнаҭо ирацәаны, ахала аныга инҭашәаны, са смаҵурҭахь изаауа, ахса ршысԥхьаӡа иазҳауа, сгәылацәагьы ирызхауа, сҳәыс иацәаанӡа агәы ԥуа, сыс ахала иҳәны иаауа, мышкы ҩ-кәтаӷь аҵо сыкәты, ахьшьыцба шьҭнамԥаауа сыкәҷышь, сҟәарҭа ақәҷарақәа ацырҳәҳәы». Аҭакәажә дгәырӷьон уи аҽны, зегь маншәалан лара лзы. Алыгажә уи игәы ԥнажәон, лыгажәына ус иҳәон: «Сысцәа убас еиԥш амч ҭаны, ҩ-цәык рымч еиҳаны, акәаҭан ацраҳәаны, сымхы ахала ицәаӷәаны, шьыбжьанӡа абра исзаауа, са ашәшьыра сыԥсы шьауа, сҭакәажә сыфатә лырхиауа, сырбаӷь акеике ҿнаҭуа, лара дшыцәоу исаанарԥшуа, раԥхьа аҿыӡәӡәара сахьӡартә, мпахьшанала сҿы сырбартә, есҽны сышьыжь иазҳауа, ахәа ҭнысхыр, сҽырбауа, акәымжәи акаби са исӡахып. Наҟ сынҭыҵып, сыццакып, сцап, снаԥшы-ааԥшып хара, сҭакәажә дыҟазааит ара, дсыҵашьыцлап, лгәы ԥжәалап, сыгәхьааган дысзыԥшлап. Абри акәын уахи-ҽни ҭакәажәынеи лыгажәи изызхәыцуаз, изызхуаз, рымпахьшьы зегь заҳауаз, иахькнаҳаз илашон. Ҵис ахәмарра бзиа иабон, ампахьшь иазгаган уи, иахьынҳалан, игьалон, иагәыдԥала икыннажәон, иаркәымпылуан нас ҵаҟа, инылаион иааԥсаха. Аҳәыс иабон зегь уамашәа, ианыхәмар ҵис хәыҷы азхара, ицеит аҳәынаԥқәа рыкра. Ампахьшьы ахьышьҭаз илашон, аҳәыс анеираҵәҟьа иацәшәон, аха усгьы инеин, инафҩит, нас аԥс хәыҷ нахьнашьит. Ашәшьыраҿ алыгажә иԥсы ишьон, дахьыцәазгьы ԥхыӡ ибон, дыкҿан аҭакәажә лыкҿаҩра, ус дындәылԥшит лара, дцәырҳан, днықәтәахьеит иаргьы, рыла ахлымӡаах абеит. Лара дныҩныҵәааит, дқарымҽеит иара алыгажә, лара аҭакәажә. Аҳәыс иафеит рымпахьшьы, аҳәыс иаҟаҟеит ргәыхәтәы, шьҭа ироуеи еимактәыс, шьҭа ирымоузеи разҟыс, ҭакәажәыки лыгажәыки? Урҭ ирымоуп цәыки жәыки, урҭ ирымоуп ҳәыски сыски, урҭ ирымоуп рбаӷьки кәтыки, урҭ ирымоуп кәҷышьк, шьышьык, аха ирымам урҭ мпахьшьык. Астудиа Time адаҟьақәа рыҟны ҳара иҳамоуп арубрика Ачхардаз. Имҩаԥылгоит Саломеиа Кажьиаԥҳа. Абзиара шәымаз! Сара Саломеиа Кыџьаиԥҳа соуп. Ашәыр, ауҭраҭых, зегьы бзиа иаабоит. Сара исҭаххеит салацәажәарц иԥшӡоу, ихаау аҵыҵындра. Уи аԥхын аналаго, зегь раԥхьа иҟало аргәыцоуп. Дара хкы рацәала иҟоуп. Иҟәазоу, иссоу, иуаркалеиуа иҟаԥшьу, ма зыбжа хцәышаау, гьамалагьы зегьы еиԥшӡам. Иҟоуп зыхаара маҷу, ма инамыцхәны ихаау. Сара иахьа сааит аӡәыбжьа аҵыҵындра ахьҭынрахьы. Шәаала, ҳахәаԥшып. Аҩызцәа, шәара бзиа ижәбома аҵыҵындра? Аҵыҵындра шәырҵас акәу, даҽа фатәык иалаҵан акәу? Ишыҟазаалак гәырхаагоуп, иссируп агьама. Асиужет аиқәыршәараз аҵыҵындра иазку акыр саԥхьеит. Аҵыҵындра ахьаадрыхуагьы сааит. Шәахәаԥш, заҟа иԥшӡоу ари аҵыҵындра! Шаҟа иҟәазу! Аҿыха ирыцҳаушьап. Ари аҵыҵындра агьама даара ихаауп. 90% ӡыла ишьагылазаап, даара бзиа еицаабо аҵыҵындра. Зегь реиҳа ихадоу аҵыҵындра ҳфар, ҳцәеижь акыр иазеиӷьзаап, ҳаблабара еиӷьнатәуеит. Авитаминқәа рацәаны иалоуп, ашша зынӡагьы иалаӡам. Ахацқәахь ала ибеиазаап. Аҩызцәа, аҵыҵындра зкалориа маҷу аргәыцуп. 10 ҵыҵындрак уфар, авитамин С еиҳа уцәа иалалозаап, аԥаҭырқал ануфо аҵкыс. Иара абла чымазарақәа, иаҳҳәап, катаракта еиԥш иҟоу, ааннакылозаап. Шьҭа сара еилыскааит, аҵыҵындра даара ихаау, хәарҭара злоу жьыргәыцны ишыҟоу. Шамахамзар, афатәқәа зегьы ирнаалоит. Ашәы иалоуҵар, ибзиоуп. Ус афара угәаԥхар, иаҳагьы еиӷьуп. Акәты ануӡуа, аҵыҵындра авоуҵар, даара агьама бзиахоит рҳәоит. Амала, сара ус еиԥш агьама сымбаӡац. Сҩызцәа, аҵыҵындра ҳҭынра ишысҭаху салоуп. Аҵыҵындра хкы рацәала асалаҭқәа аладырхаауеит. Аҵыҵындра ҿыц иҿыху шыҟоу еиԥш, иҟоуп ирҵаау, ирҩоу, шәырӡны ма шәырқалмышьны иҟарҵо. Аҵыҵындра зегьы бзиа иаабоит. Аха зегьы шаҟа рҭаху рзыфаӡом. Избан, шәгәы ишԥаанаго? Избанзар, аҵыҵындра рԥырхагоуп, аллергиа зцәа иалоу. Аҵыҵындра згәаԥхо, згәабзиара иаԥырхагам, хаала ифааит. Ашымҳа. Ашымҳа ичықьуп, ма иҵлоуп, 5-8 метра аура амоуп, шықәсы рацәала зыбӷьык амԥсуа, ӡынгьы-ԥхьынгьы ииаҵәоу, махәҭа рацәала еиларсу ҵиаахкуп, абыӷьқәа аахыкьыжьны иааизыххуп. Ианакәзаалак ахәхәара еиҳауп, ицырцыруа сахҭанк аҟара ишәпоуп. Аганқәа иашоуп, ма аарла иалубаауа анаара иҭаԥхоушәа иҟоуп. Дара зшақәу абӷьымахә кьаҿуп. Ашәҭқәа ааизыххуп, еидгәыԥланы иҿоуп ашәҭ махәаҿы. Ашәҭ хәышәтәыцкны ишьақәгылоуп. Иҿала шәырхкы ажьымжәа еиԥшуп. Ицәеикәара ҟаԥшьуп. Ашәырқәа иргәылоуп икәымпылу гәаӷьк-гәаӷьк. Ишәҭуеит мшаԥымза, рашәарамзанӡа. Ашәырқәа рҿалоит лаҵарамза инаркны цәыббранӡа. Ашымҳа азҳауеит ҳабнақәа рҿы, амшын иаԥну адгьыл каршәрақәа инадыркны, 2200 метра иахьаҳараку, ацәаакыра ахьамоу ашьха ҭыԥқәа рҟынӡа. Адунеи аҿы ашымҳа злоу агәыԥ еиднакылоит 25 ҵиаахкы. Зыӡбахә ҳамоу аҵиаа ахьызҳауа Колхида ҳәа изышьҭоу аҭыԥ мацараҿы ауп. Тҟәаԥса инаркны Ҭырқәтәылатәи ақалақь Самсунӡа, Амшын Еиқәа иаԥну агашьхақәа рҿы. Ашымҳа ашәыр ахаҭабзиара иабзоураны иалырхуеит еиуеиԥшым афатә ҷыдақәа. Ашәҭқәа рҟынтә ашьхақәа еизырго амаҵ иалырхуеит зеиӷьу иҟам ацха. Абыӷьқәа еицырԥхьаны аԥсуаа рхы иадырхәоит еиуеиԥшым ачымазарақәа рыхәшәтәраҿы. Уажәы, аҩызцәа, аспорт жәабжьқәа. Агимнастцәа, абаҩрҵәыра зҟазацәа Санкт-Петербург ақалақь аҟны имҩаԥысуаз «Аԥхын гәазырҳага» захьӡыз атурнир аҿы иааныркылеит аԥхьахәтә ҭыԥқәа. Аҭыԥҳацәа зегь раасҭа иуадаҩыз акатегориа А аҟны акәын иахьалахаз. Софиа Адлеиԥҳа, Сара Яновскаиа, Полина Марченко ахьтәы медаль иаԥсахеит. Араӡын медаль рҽаԥсаркит Алина Зомкина, Александре Кварацхелиа, Нита Казишникова, аџьаз медаль ргеит Кети Кварчиаԥҳа, Елина Каиладжан, Сабина Стамбулиан. Ааигәа Гагра имҩаԥысит иаарту аԥкьаҭмпыл асразы атурнир. Приветствуем вас с открытого первенства Республики Абхазии Российского теннисного тура третьей категории по теннису. Сегодня присутствует начальник спортивного отдела Государственного комитета Республики Абхазии по делам молодежи и спорту Иуда Гур Игоревич. Еиндаҭлан 70-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа. Ари атурнир еизнагеит Аԥснытәи аспортсменцәа инарҷыданы Урыстәыла ақалақьқәа Москва, Санкт-Петербург, Краснодар, Шәача, Ростов-на-Дону, Кисловодск, Уфа, Иарославль, Самара уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа. Аҩызцәа, саргьы салахәын ари атурнир, даара аинтерес аҵан уи. Аиаша шәасҳәап, сара зегь раасҭа еиӷьасшьо спорт хкуп. Лионель Қреи сареи ахԥатәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Третье место. Илия Лионель, Гогониа Марс. Уи сара сзы гәырӷьара дууп. Ҳрыцыхәмаруан аԥышәа змоу, иӷәӷәоу аспортсменцәа. Ари аицлабра исынаҭаз рацәоуп. Уажәы ҳдырраҭара ишыҟазшьоу еиԥш ҳазыӡырҩып ашәа. Шаҟа гәыӷра, шаҟа гәыӷра, уара иуцу, уара иуцу, шаҟа ус ду, шаҟа ус ду, узыԥшу. Амш иақәгыло, амш иақәгыло, ухьӡырҳага ҳа ҳазы. Зегь насыԥк, насыԥк зулаз, уара ҳуқәгәыӷуеит зегьы. Амш иақәгыло, амш иақәгыло, урҭ зегьы, зегь ҳархьыӡа. Уара ушҟа инаҳаргылааит мышьҭа бзиала шьаҿа. Амш иаҳԥыло, амш ҳазԥыло, урҭ зегьы, зегь ҳархьыӡа. Уара ушҟа инаҳаргылааит мышьҭа бзиала шьаҿа. Гәаҟра ҳамамкәа ҳузнеиуа, ҳаиқәыршәааит ҳара, Анцәа. Амра гылааит ишеишеиуа, ус ишгылац ихаҵа. Амш иаҳԥыло, амш ҳазԥыло, угәзырҳагаха ҳа ҳзы. Зегь насыԥк, насыԥк ҳазулаз, уара ҳуқәгәыӷуеит зегьы. аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра» астудиа Time. Шьҭа иаҳзалхыз аамҭа нҵәеит. Шәареи сареи абзиараз ҳәа еибаҳҳәароуп. Астудиаҿ аус луит Саломеиа Каҷиаԥҳа. Адырраҭара мҩаԥызгеит сара, Омар Коӷониа. Абзиараз, аҩызцәа, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа!